Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, a tariŋ baluuriŋ a la moolu kono ɲiŋ ne ɲaama. I laata a la, i ye a la kuwolu buuɲaa. Luŋ doo waatoo miŋ na Mansa Tallaa ye a kii, a ko a ye ko, ŋa i kii le fo nte ye a yitandi moolu la. A taata wo le ɲaama, a seleta bere konkoo kaŋ, a ye kiliroo ke, moolu naata i danku. A ko i ye ko niŋ a ye a tara n ko ali ye ko kelekele le be Maka kooma jee ka naa ɲape ali kaŋ, ali be laa a la le baa? I ko haa. Muŋ ne na ali be laa a la? Kaatu ite mu moo le ti miŋ buka faniyaa fo, moo tilindiŋo le mu i ti, moo soobeyaariŋo le mu i ti, i te kuma fo la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. A la wo kiliroo faŋo miŋ a ye a ke, moolu minnu maŋ naa noo, i ye moolu bula, i ye moolu kii le ka a fo ali taa i danku n ɲe ɲiŋ fondinkee la kiliroo la, fondinkee buka kuma kenseŋo fo, ali taa i danku n ɲe. Niŋ miŋ ye haaju soto i maŋ naa noo, i ka moo le kii miŋ be maabee la i ye jee. Kabiriŋ a ye ɲiŋ kuwo yitandi a la moolu la, kabiriŋ a ye ɲiŋ yitandi i la, i ko a ye ko i ye miŋ wo miŋ fo tooɲaa le mu, kaatu i maŋ ke faniyaa folaa ti. A ko yoo, Ala le ye n kii ali kaŋ. Ala, ate le ye n kii ali kaŋ. Wo Ala duŋ ko, n si ɲiŋ loŋ ko Ala wo Ala te keeriŋ fo ate dammaa doroŋ. Nte mu a la kiilaa le ti de, n maŋ a fo ali ye nte batu, bari ali wo Ala batu, ali ye diinoo halisandi a ye. Ali a loŋ ko Ala wo Ala te keeriŋ fo Ala kiliŋ, ali a batu, ali ye diinoo halisandi a ye. Anduŋ wo Ala yaa de, ate le ye adamadiŋolu bee daa, adamadiŋolu bee le kaŋ a yaa. Wirikinteeyaa moo niŋ moo miŋ maŋ wirikinteeyaa, i bee le kaŋ a yaa. Fuwaaroo niŋ fankamaa kaŋ a yaa le. Foroo niŋ joŋo kaŋ a yaa le. Moolu ka ɲoo daŋ ate Ala yaa, i la baara betoo niŋ i la ate Ala noomoolu la. Ala ye n kii ko ŋa ɲiŋ ne fo ali ye, anduŋ alitolu le mu n baadiŋolu ti, a ye ɲiŋ ne yitandi n na ko ŋa alitolu foloo, ŋa kibaaroo dii ali la. Kabiriŋ ɲiŋ fota, moo bee kawakuyaata. Bari Ibiliisa la keebaa be maabeeriŋ wo dinkiraa to le, miŋ mu Abu Lahabin ti. Aduŋ moo bee ye a loŋ ko wo mu ate kiilaa fandiŋ ne ti. A ko moolu ye ko, ali janjaŋ, ali bo jaŋ. A ko moolu ye, a ko kiilaa ye wo ɲaama ko, tabban lak. Halakoo niŋ kasaaroo be i ye, alihadha jama'tana. Ite muŋ na ye n kili ɲiŋ kuwo le kamma? A ko moolu ye, ɲiŋ mu ɲaamaatoo le ti, ali bo jaŋ, ali taa, ali janjaŋ. Moolu bee janjaŋta. Woto silaŋ, kanoo miŋ be a bulu, a kumaasita silaŋ, a ye mammaŋ domandiŋ. Laa miŋ be a la nuŋ, wo fanaŋ kumaasita moolu be laabaliyaa la a la. Moolu ye ɲiiɲaa miŋ je a la karoo la, wo fanaŋ kumaasita silaŋ ka ke moo doolu ɲaa koto, maneeriŋ kuu manee ti. Muŋ ne ye a tinna, adamadiŋolu miŋ be baluuriŋ, i la ɲaatonkoolu, i ka i lamoyi baake le. Abu Lahabin diŋo le mu ɲiŋ ti. Niŋ a ko moolu ye ko ali janjaŋ, ɲiŋ mu ɲaamaatoo le ti, moolu be a miira la ko tooɲaa le mu, baawo ate diŋo le mu. Anduŋ, luŋo miŋ na i ko ate faŋo ye ko Muhammadu, naa Aminata ye kiilaa ɲiimaa, a jiidita kiilaa ɲiimaa la, wo kontaanoo ye a tinna, ate faŋo la joŋ musoo a ye a foroyandi, a kontaanita ko a doo miŋ banta, a ye musoo miŋ tu, wo wuluuta le, wo ye a kontaani baake. Wo mu yeloo le ti. A ye kiilaa kanu, a tuta wo le ɲaama fo waatoo miŋ na kiilaa siita ɲiŋ dinkiraa to. Biriŋ kiilaa ye ɲiŋ fo a ye, a ye ɲiŋ fo moolu ye, a ko a ye ko ate naata a fo a ye ko tabban laka alihadha jama'tana. Woto silaŋ kiilaa ɲiimaa de, a faŋo la buŋo kono, a la alifaalu, minnu ye a loŋ ko niŋ kuu mu a be nakiriŋ minnu la, niŋ moo ye tooroo laa a kaŋ a si bori a ye taa minnu yaa, kiliŋ naata loo wolu kono, wo ka a fo a ye ko ite mu ɲaamaatoo le ti. Ali a fo n ye baŋ, fo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wo loo dulaa to, ate le mu ɲaamaatoo ti baa fo Abu Lahabin ne mu ɲaamaatoo ti? Abu Lahabin ne mu ɲaamaatoo ti. Bari Abu Lahabin faŋo maŋ a la ɲaamaatooyaa loŋ de. Kaatu muŋ ne ye a tinna, ate ye a miira ko yeemamoolu niŋ mumoolu tara i be jaalaŋo minnu batoo kaŋ, miŋ mu i la buuɲaa ti, miŋ mu i la kuwo muumee bee ti, ɲiŋ naata ka a fo i ye ko wolu nte feŋ ti, i ɲanta Ala le batu la, miŋ ye a loŋ ko wo Ala faŋo jaatoo, a be muntoo le kaŋ, a be saŋo kono, moo te futa la noo daameŋ. Ali itolu la ɲiŋ beroolu miŋ i ɲaa be a la, i ka i batu, i ɲaa ka wolu je le, i ka i moosi, i ka i buloo mee le i ye a laa i baloolu bala, baawo wo mu i barakoolu ti i fee. I ka a fo ate kiilaa la, kiilaariyaa tumoo faŋo la ko, ما نعبدهم, m buka ɲinnu batu, ka a fo ko i mu Ala faŋo le ti, إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Bari puru i se n sutuyandi ate Ala la, n ka itolu batu wo le kaŋ, ntolu faŋo te futa la noo Ala la, bari ɲinnu se n futandi ate Ala la. Woto kiilaa ɲiimaa silaŋ, loodulaa manee naata duŋ a la karoo la. Jamaa le be ke la a taaɲoolu ti, jamaa le be ke la a baadiŋolu ti, jamaa le be ke la a siiɲoolu ti, wo moolu minnu ye a loŋ ko a ye i dantee wolu le kono, anduŋ wo moolu i lafita kuwo bee la fo tooɲaa, i maŋ lafi a la. Wo moolu i lafita batoo siifaa bee la fo batu senuŋo, i maŋ lafi wo la. Wo moolu ye i faŋo je ko itolu le mu Ala la, n si a fo ko i ka miŋ fo doroŋ, شعب الله المختار, Ala la fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko, ate Ala la moolu miŋ ye a loŋ ko Ala faŋo le ye i suwandi, i nene buka mistake-o ke. I nene buka duŋ kuu kono miŋ futundi kuwo ti. A man who never do mistake. Moolu minnu ye a loŋ ko i nene buka mistake, i ye i faŋ muta wo le ti. أصواتهم, i la kumakaŋo, يعلو, a ka cika le, ولا يعلى عليها. Feŋ te ke la miŋ si cika itolu la kumakaŋo kaŋ. I ye i faŋo muta ko, itolu mu أسياد, kuntiyolu le ti. Kuntiyolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko i la kuntiyaa, kuntiyaa ti naa miŋ be wo ye santo la. I ye i faŋo muta ko itolu le mu foroolu ti, i la foroyaa feŋ wo feŋ maŋ ke itolu ti, wo bee mu joŋolu le ti. Wo ye a tinna woto silaŋ kiilaa ɲiimaa a la loodulaa be naa manee la, moolu be tooroo laa la a kaŋ ne, anduŋ i te a muta la noo ko i ye a muta nuŋ ɲaamiŋ nuŋ. Bari, jutunneyaa be dinkiraa miŋ to, kendoo ka bo jee le to. Waatoo miŋ na i ye ɲiŋ dunu kuliŋo Ala ye a laa a kaŋ ko a ye a samba, a ye a dii a la moolu la. Wo koleyaata baake, a la moolu ye a moyi noo, bari doolu be a la moolu kono, wolu naata ke moo hakilimaalu ti. Doolu bi jee, wolu mu a teeroolu le ti ko Abubakar Siddiq be ɲaamiŋ. I ko a ye ko i ye a moyi le, i teeri ye miŋ ne fo? A ko n teeri ye miŋ ne fo? I ko a ye ko i teeri ko Ala le ye a kii. A ko niŋ ate le ye a fo tooɲaa le mu. Kaatu janniŋ bii ka sii ŋa a loŋ ko tooɲaa moolu minnu ye a tinna niŋ bii siita a mendiŋo, a dindimmaa buka faniyaa fo, a keebaa mendiŋo a si naa faniyaa fo baa? Niŋ ate le ye a fo tooɲaa le mu. Wo le na Ala ka a fo i ye, والذي جاء بالصدق وصدق به. Miŋ niŋ tooɲaa naata, doo naata a tooɲaandi, wolu le mu ate Ala ye a sutuyandi n na joŋolu ti. Ate Abubakari naata, a ko ŋa miŋ moyi duŋ wo loŋ baa? I ye miŋ ne moyi ite Abubakari? Ŋa a moyi ko Ala le ye i kii. A ko haa, Ala le ye n kii. A ko a ye ko أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. N laata ko Ala wara te keeriŋ fo Ala kela, n laata ko i mu Ala la kiilaa le ti. Woto silaŋ kiilaa teeri miŋ mu Abubakari ti, kiilaa kara la a ye tenkuŋo soto jee, a ye a je ko silaŋ Abubakari wo niŋ wo be kuu kiliŋ. A la nomo ɲoomaa miŋ mu Naa Khadija ti, wo le mu moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ kuu mu wo le ye a kalamuta faŋ miŋ be keriŋ janniŋ moo koteŋ be a kalamuta la. A faŋo doomaa la kuluu dindiŋo miŋ mu Seydina Aliyu ti, wo fanaŋ ye kuwolu kalamuta biriŋ wo dindimmaa, baawo kiilaa ɲiimaa le ye a kuluu, ate le kiilaa ɲiimaa loŋ. Moo muumee bee ti ɲiŋ kamma jikoo miŋ be ate la a muumee bee taa kiilaa ɲiimaa. Wo le na n ka a fo moolu ye ko, Adamadiŋo kabiriŋ Ala ye daaroo ke ka naa fo n be bii miŋ kono, n be Adamadiŋolu la. Adamadiŋo. Moo te i kono miŋ ye a loŋ ko a ye kuluuri ɲiimaa soto ka bo Adamadiŋolu bala ko Aliyu ye a soto ɲaamiŋ, hani kiilaa faŋo maŋ a soto. Kiilaa la kuluuroo maŋ bo Adamadiŋolu bala, bari ate taa bota muŋ to le? أدبني ربي, n Maarii le ye n kuluu, فأحسن تأديبي, a ye n kuluu ɲaa ɲiiɲandi. Bari kuluuroo Adamadiŋolu niŋ Adamadiŋolu teema, kabiriŋ daaroo keta ka naa fo n be bii miŋ kono, moo nene maŋ kuluu ɲiimaa soto ko Seydina Aliyu ye a soto ɲaamiŋ, baawo daafeŋo bee fisamantee le ye a kuluu. A sonta kiilaa la. Bari ɲiŋ maŋ kaaɲaŋ de, baawo niŋ kiilaa ye i dantee, Abu Jahali maŋ soŋ, Walid maŋ soŋ, moo koteŋolu bi jee wolu maŋ soŋ, hani a faŋo wuluu, a mama konoto, a fandiŋ, wo maŋ soŋ, miŋ mu Abu Talibin ti, kuwo silaŋ a bi naa ke la a bulu kuu koleŋo le ti. Kiilaa tuta ɲiŋ ne ɲaama, moolu be domandiŋ domandiŋ duŋ na, moolu be domandiŋ domandiŋ duŋ na, sanji 1, sanji 2, ka taa fo sanji 3, misilimoo miŋ sonta ka a fo لا إله إلا الله محمد رسول الله, a maŋ tambi moo 13 la. A be wo le ɲaama. Dinkiraa deteta a la, moolu minnu laata a la ye tooroo laa i kaŋ. Wo moolu minnu ye tooroo laa i kaŋ, i ye a foloo moolu minnu le ka minnu toora, wo loŋ moolu minnu ye a loŋ ko itolu ka a fo lasili te minnu la. Baawo niŋ ŋa yankankatoo laa ɲiŋ kaŋ, a baadiŋolu te wuli la. Niŋ ŋa ɲiŋ faa, moo te a yeloo ɲininkaa la. Niŋ ŋa ɲiŋ laa a kaŋ, moo te kuu noo la jee. Niŋ moo wo moo be wo moo siifaalu kono, i naata sonkiilaa ɲiimaa la, wolu be wo tooroo soto la le, i pareeta miŋ ke la. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta wo tooroo soto, i ye wo tooroo soto, m be doolu kiliŋ kiliŋ fo la ali ye le. Bari janniŋ ka sii wo to, n se ɲiŋ fo ali ye ko, musu kotoo saloo waajibiyaata n niŋ ali muumee bee kaŋ ne, anduŋ musu kotoo karaŋo aniŋ miŋ ɲanta musu kotoo karaŋo to, m be wo yitandi la ali la le ɲiŋ vidiyolu koolaa, ali si a taa, ali niŋ ali la dimbaayaalu, ali ye karaŋ. Woto silaŋ ŋa tannu bayiŋ bayiŋo sababoo doolu to, moolu minnu ye tooroo soto kiilaa ɲiimaa bala, silaŋ duŋ fo, m be tooroo miŋ na kiilaa, wo lemu diinoo miŋ a naata, moolu minnu ye tooroo soto jee fo duŋ, i be tu la wo tooroo le kono fawu, i te funti la jee baa, fo Ala la bankoo mu Maka dammaa le ti baa, fo dulaa koteŋ te jee baa, aduŋ fo diinoo naata Maka dammaa le baa? Ŋa tannu ŋa naa jiibee kuwo laata ɲaadii le, n na ɲiŋ kacaa doolu la minnu bi naa la. Ala baraka baake.